tini ning wan sugui tongna anaba kebo hamjakna sikari khabla anaba kebo khairokna sikari khabla phiyaba kobui kok khabosi kaitor nono blai kheno hamjakgo a kaitor hamjagui a kaitor khairogui no tini wo bini songdri sajala jisu kristo no o swngcharo nini bagui ani bagui bini baithangni sajala no rohorka hallelujah tabu o bini songdri sajala jisu kristo no je bo samung kaham khlaimano je borok bukhabai poito khlaio tei subrai ni gosio kaituni nukhungni borok ungu hallelujah tini wo swngcharan nono kebo hamjana krengi mano nono kebo khairokna krengi mano nono naslenai nono jolinai ngi mano bat saimandi kaitor nono blaiki hamjago tini swngchara kaitor khairogino a kaitorni hamjakma kaitorni khairokma bagino tini swngchara jisu kristo phainani hini sawi kalamani tongo bini bororongno na phainani bagai tini swngchara phayako tangui nang khaki philton hallelujah o swngchara kebo gerei nang jefro saisung nang jefro mogi tongfro nono khaba serenai hallelujah pheba kaitole nini gana wono tongo te kaitole nang bai mang tongna musung jago te kaitole nono hamjak gimang tongna musung jago nang a hamjak mono saiman thung abono kaitor musung jago hallelujah saiman chidi jisu bigrangma bai nang ganang khlai jaka jisuni bahan sekak jaka jisu satok jaka lasimung rijaka tangui nang a lasimung tamajak situng nang bemar ganang kita tong situn te jisuni thi kosoka tangui nang sumcho ganang te seleng te thimungko klai tongmani a molbrum ni langma manchitun te molbrum brum ni bagai a muthang jamna manchitun abuni bagai jisu kristo nini ani bagai samung kaham khlai klangkha tabo o jisu kristo samung kaham khlai mane bukhabai puito khlai di ani bagina bo samung kaham khlaika ani bagina buthar jaka ani bagina thika ani bagina bini thei saklaika abule nang je phro bukhabai puito khlayo subrai hini gosio haki nang kaitir mokola kaham te muthang jakmu nini nai hallelujah abun bagina jora krika jisu phainani sampakha rapture sampakha a rapture ni sekang a jisu phainani sekang bini borongna na phainani sekang nang khaki fildi hallelujah kaitir nono belai ki hamjago amen